Tōku whānau. Anei te whānau o tōku pāpā. Ko tōku matua tupuna kei konei, ko Ferguson Padley rāua ko Kiripai Howie Padley. Ko tōku pāpā kei konei, ko Matthew Padley tōna ingoa. Anei te whānau o tōku māmā, ko tōku matua tupuna kei konei, ko Rongomau Charles Croft, rāua ko Alice Wynyard Croft. Ko tōku māmā kei konei, ko Meria Croft Padley tōna ingoa. I mārenatia ōku mātua, nā, Anei tōku whānau Padley nō Tautoro. Kei konei tōku tungāne Hui Padley, kei konei tōku teina Alice Padley, kei konei ahau Matty Padley Paraha. Anei taku tama ko Matthew Paraha tōna ingoa. Ko te tamaiti anake. Ko te whenua kei te noho ahau kei te taonga tuku iho i heke atu ki taku whānau ki te tiaki i ngā whakatipuranga o muri. Kua tiakina e mātou tēnei whenua mō te maha o ngā tau. Ko mātou te ahi kā. Ko te wāhi e noho ai ahau ko tōku tūrangawaewae, tōku ūkaipō, tōku papakāinga. Kei te taha katoa ōku tūpuna. Anei te whare i hangaia e ōku mātua tūpuna. I tupu ake tōku pāpā me ōna teina ki reira. I hangaia e ōku mātua tēnei whare, āe, tēnei whare, i tupu ahau i reira me tōku tungāne, me taku teina. Ko ēnei taku whare, taku whare, I piki ake taku tama i konei, ā, kua neke i konei. Ko ēnei taku hapori whakawhanaungatanga. I te tau 2014 ka hurihia e mātou tētahi wāhanga o taku whare hei marae o te whānau me te whakatapu i a mātou māmā. Kua pūria e mātou ngā rā whānau, ngā huihuinga a te whānau, te mahi mō te kura o Tautoro, te huihuinga o te Kimiti mō Tautoro Wai Māori, ngā tangi i ngā huihuinga hāpori. E mahi ana ahau i te kura o Tautoro, he kaiako ahau. Ko taku mahi matua ko te whakahaere i ngā wheako ako me ngā akonga me te tautoko me awhi i a rātou i roto i a rātou haerenga ako. Ka tautokohia hoki e ahau ngā kaiako kei roto i te kura o Tautoro ki te whakatipu i ā rātou mahi me te kaiwhakaako pai mō ā rātou akonga.